Atyuta na po king kanam ng Domingo ning pamanyubling mebye. Pakyabe tala po king kaya katampa na langin. Reng makatuking intention. Para king kapasalamatan ng Evans, Alfon, and Espidon family, Julius and Sani Losada and family, Del Capis and family. Para king kapasalamatan king Eldoning Kebaytan ng Ariel Flores, Maricar Ferrer, Myra Carbungco. Para king malagwang kapaldanan, Ronaldo Pineda Tuano, Josie Mariano. Para king kaladwa daring makatuki, Erwin Hadrake, Narciso Badoy, Maru Manyalong king kayang 28th death anniversary, Menandro Manyalong, Mike Espidon, Melinda Sioson, Melissa Magtoto, Porfirio Abad, Maria Renata Amata, Jolinda king kayang 7th death anniversary, Doris Kapati, Diosdado Kalilong, Raul Villaruel, Juanito Ferrer, Antonio Ponce, Elisa Ponce, Chodora Pineda, Eliza Antonio, Enrique Capis, Eric Capis, Jesusa Capis, Fernando Capis, Maxima Capis, Fortunato Galang, Gloria Galang, Edgardo Galang, Emily Galang, Flor Galang, Emarlene Bulaon, Eliza Kiambao, Milagros Rason, Ligaya Rason, Emilia Santos, Policarpio Santos, Corazon Salonga Santos, Rolando Ceciliares Garcia, Esperanza Caparas Badua. Marasigan Abilar, Federico and Candida Torrio, Diosdado and Fermina Kalilong. Kapasalamatan king birthday Maria Cristina Torrio, Jaime Abilar. Talakad tamo po, makyabe king kanta.
Ilagyoning pa ang anak, ang poing banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ating lugod na ng Diyos, ating pamikagom king banal na Espiritu, parati ang manatili kay kayongan. At kaya ka ang tumurin. Itapo mong ini, king kanam ng Domingo, naning pamaynibling mebye ning Gino. Kapayapan. Iti po ing meto nga masakit panintunan ng taong ining panahon tamo, inaitamo, maging payapata mo. Uling pantunan tayong kapayapan, kitang makatiyatong paralan. Pero yung Gino'y sinabi na, yung kapayapan, lalakuan ko kay kayo. Yung kapayapan ko, babiya ko kay kayo. Iting kapayapan, naibiye ng yato. Si Siyantala pong iniratang kasalanan, manyatang kapatawaran king Gino, batang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginong Yesus, bibitasan me kay kami, nung mibibiya kami agpangking kay kangamano, lugaran na kami ningigpa, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Yesu Kristo, pengako may kay kaming Espiritu Santo, at pag-anakana kay kami ing sablang tiro mo, kay kami Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Yesus, sabihan mo kay kami, kinge kay sukat, maliligalig at tatakot, uling kaya bera ka kapamilatan ng Espiritu mo, Gino pakalulu. Gino pakalulu. So, sumaypayang tuto pakalulwa na katamo, king pangapatawa da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bi alanganga. Amen. Amen. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Kapayapan, karing taong kayang kaluguran, pupuryan, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka, pupuryan, da kaparangalan, paligayan, da kasasamban, da ka, kayapan, karing taong kayang kaluguran, pupuryan, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka, pupuryan, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king Diyos, king mata sa manalangin tamo, malugod ay pa, papanatilian mo keng tapat, king amano ning anak mo, ipagkalob mi kay kaming Espiritu Santo, bang ipaganaan na kay kami, ing sablang sinabi na, at daptan Jesus para kay kami. Bustan mo, ipagluwalo na kami ng Espiritu Santo, ing sablang kaligaligan at kayalan tetagan, adina na king sikanan loob mi talakat king iglesia, pusal ning kayupayan, kambi ning lugod, amit mong kapibabatan. Iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Ing liturhiya ning amanong.
pamamasang ibat, king libruning dapat daring apostol. Ating mapilan katawong menibatan Hudeyo, dinatangla karin Antokyo, at pigmulan ding tiro karing kapatad, ing anti kanini. E kayo malyaring miligtas, nung e kayo tanggap sirkumsasyon, anti mo ing adwa ng batas ng Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang may kibadbaran at may ki-argue tungkol king papi sa sabyan IT. Inya, may pikayari king i Pablo, ampo i Bernabe, at ding mapilan pang tao Antokyo, kailangan lang munta Jerusalem, bang makikip karing apostol at karing makatwa tungkol kaniti. Ding apostol, ampo ding makatwa, kambening mabilog a iglesia, pikayari dang padalang mapilan katawong pekakatawan do, aato kira kari Pablo at Bernabe karin king Antokyo. Pinili dala ring adwang katawong kikilalanan daring kapatad, ilatin di Judas, amayayawos Barabas, ampo isilas. Preparalare karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatwa, akyakong kapatad, payabot da ing karelang komusta, karing sablang kapatad, alahing pagano, amanoknangan Antokyo, Syria at Cilicia. Miras ke kami, ing balita, king ding mapilan katawong ibat ke kami, keni Jerusalem, detangan da kayo, at ligalig da kayo gilwan isip, king karelang pamagsalita. Deti, makakitingla karelang pamagsalita. Deti, makanyan man, alalang kapaintulutan, ibat kaya kami, para daptanda ito. Uli na nito, may pulong kami at pikayari mi, ing mamili keng pekakatawan mi, at itubudlo kaya kayo. Datang lang kaya bera, ting pakamalan akakaluguran ay Pablo at Bernabe, kapasayang king be asusuyula rin king ginutamong Esukristo. Tutubod nila kaya kayo. Uli na nito, Judas at Silas, amunye patutong personal, karing bagay simbita mina kaniting sulat. Uling kaburyana ning banal espiritu at kasanmetong na kami kaniti, king kayo mirinan aliwapang tuntunan, labis karetang makatuking tutong kailangan. Mangilag kayo, king pamangan amiyang pang karing Diyos-Diyosan. Kayo mamangan daya, kayo mamangan king karnida ring animal, peterang perayan, at dumayo kayo karing sablang manawang. Pangilagan yung aniti, at ako milisya, king matulid. A Diyos, ing amano, ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mananunasanan ding tao, o Diyos, ika inkarelang poryan. Manano na sanang din tao, O Diyos, ika'y karelang purian. O Diyos, lulusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kami sana, king lupa mong malam. Baning neto sikluban abalo ng ingkiyang kaburyan at impagkalugmong kaligtasan. Manano na sanang din tao, O Diyos, ika'y karelang purian. Bustan mo lang bansa, tumulala at dalit na saya. Uling alang, pamangabiran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. Manano na sanang din tao, O Diyos, ika'y karelang purian. Manano na sanang din tao, O Diyos, ika inkarelang purian.
Ikasana impuryan ning neto sikluban, pepanwanan nakatamangan ning Diyos, sana igalang det pitakutan no karinman. Manano na sanang din tao, O Diyos, ikang karelang purian. Pamamasang iba't king libruning kapahayagan. Liban na ako ning espiritu at inatad na ako ning anghel, king babo ning metong amatas abundok. Pepakit meka ko ing Jerusalem, ing banal a syudad, at titipa manibat king banwa at ibat king Diyos. Masaigya iti pauli na ng kaligayan ng Diyos. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haslepe, at malino yang anti in kristal. Makapaliat matas a pader, at ating yang labing aduang pasbol, ating bante anghel, king balang metong. Makasulat la ka ring pasbol, ding nagyuda ring labing adwang lahi ning Israel. Ating atlong pasbol, king Dane aslagan. Ating atlong pasbol, king Dane makauli. Atlo king Dane amyanan. At atlo king Dane albogan. Ating yang labing adwang batong pundasyon in pader ning syudad. At makasulat la kareti ring lagyura ring labing adwang apostol ng Kordero. Alakong ikit at templo king syudad, uling Diyos, ginong Diyos, amayupayang tutu, at ing Kordero, ilang peka templo ni Yato. Aslagana ing syudad, uling ing ligaya ng Diyos, yang saslag ka rin, at ing Kordero yang sulo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, parangalan tayo po yung maya pabalita. Ita mo nga po, inlulugod ka na ako, pamintuan no ring amano ko, luguraning igpa ko at ingigpa ko, at ako manok na ngang kekeya. Ginoo manatili kay kayo. At kaya antimuti, Pamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. ligaya kaya o Ginoo. Jesus nga nakaring kay nga lagad. Inglulugod ka na ako, pamintuan o ring amano ko. Lugaraning igpa ko at ingigpa ko, at ako manok na ngang tukeya. Ingilulugod ka na ako, tutupad ka ring amano ko, at ingamanong dimdamyo, kanako, ni ibat king igpang bitubod ka na ako. Sinabi ko lo, pulareting bagay kay kayo, kabang kaya bereryo pa.
Dapat ing talasaw, ing banal na espiritu, ay tubod na ningigpa, king lagyo ko, iya ing mituruke kayo, king sablang bage. Paganakanap, kay kayo, ing sablang sinabi ko, kay kayo. Ing kapayapan, lalakuan ko, kay kayo. At ing kakong kapayapan, yang babiya ko, kay kayo. Kapayapan, nakalupa, na babiya na ningyato. Ko sukat mababalisa at milatakutan man. Dimdamyuk, ing sinabi ko, makoko, tapot magbalik po naman kay kayo. Nung lugaran niyo ko, sukat kong tumula, king munta ko king igpa, uling igpa, may gitsya ka na ko. Sinabi ko lareting bage, kay kayo, bang mapalyari, pangpotang mapalyari na, maniwala kayo. Ing maya pabalita ning kay katang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Bayo ping sabla, agkatang kopurit ang bandaking gulot na bisa kong mag-transfer kini pong arap. Transfer ko po kini arap. Okay, anak man po mamangan tao. Oh, transfer tayo po, para kaluluklukan, misiksisikan ko king gulot. At saka po matsura ya bagyaing sound system gulot ne. Masyado pong masikan. Kaya po, makisabi kong mayap kay kayo, o din ang king dinala ng bisang mag-transfer kayo. Baka kayo mong mag-transfer. Okay po, karakalaluklukan king arap, bisa kayo, purs na lang gulot ng luklukan. Sige po, kaya kayo po. Ang grasya ng Diyos ay miras kayo, bahala kayo. Muling ati kayo maging gulot. Okay po. Maya payabak po kaya kayongan. At purida kayo pong i-greet. Happy Easter. Greet nyo naman po rin kasiping yun. Happy Easter. Okay po. Muling atita pa po, king panahon na ning pamay jubli ng mebe ng Gino. Ing Gino, tutuyang mabye, at ing Gino mabibiya kay katamo. Kaya pasalamat tamo po, king Gino kaniti. Nanda kayo po. Payapa kayo? Opo. Payapa kayong metod-tod na bingi. Ay, kaswelo yo, payapa akong metod-tod. Ako po, nung kunay nyo po, among payapa kayo po. Aliko. Bakit? Uling pong, ko pa masyadong may papatudtud. Uling pong mamali kuwata. Ne? Adwak pa mo pong aldo na kayabe yu. Kaya po, ako yak pa po payapa. Uling ati ko pa po king period of adjustment. Mag-adjust ko pa po kareng schedule. Mag-adjust ko pa po kareng pastoral programs sa katang parokya. Siyempre, mag-adjust ko pa king relasyon ko kay kayo. Kareng pong mag-serve king pisamban, ang po kareng parokyanos niya, pakalawendo ko pong masalese. Huling pong, bangkanita, ay adjust ko na yung sarili ko, na kayo parating akakit ko na yung Domingo. Ne? At sana madagkat ko pa na simba, lalong-lalo na po rin mamalengke kita. Na bayla mamalengke, sana simbala at asapak tayo po inke katamo pong pisamban. Baliyo po, inkanong peka masakit panintunan ngening panahon tamo, yapining kapayapan. Nung bisa kang maging payapa, kailangan miras ka pa 6 feet under the ground. Kayo po bisa na ko pong maging payapa. Nabisa na kong miras 6 feet under the ground. Bakit kano masakit siya po ngening panintunan ing kapayapan? Peace is a very expensive commodity. Nung bisa kang maging payapa, kailangan mo pang mamayad. Ne? Kaya na pong kayong pibale-bale, ikayo pong talasawang lalaking ini. Nung pong iyong anbinyeren kayong sweldo king asawa yu, ala kong kapayapan. Bakit? Kasi puro siyang reklamo yung asawa mo. Ante yung pamayad kuryente, ante yung pamalengke,
Anteng pamayad danom. Anteng bakal daring anak. Nung imo binyereng kay kang pera, kapayapa. Gulwan at gulwan na kaning asawa mo. O kaya kayo pong imaketi. O, nung kayo, ko memye pera ka rin kay kayong anak. Ko payapa. Bakit? Anteng bakal ko. Anteng ka na akong panyaling load. Anteng ka na akong pagmol. Makanyan Nya, nung bisa kang maging payapa, dapat mamayad ka. Pagyan pong ka rin pibale-baleyo. Palagay king kilob ning pibale-baleyo, potang makakira na kayo, king kama, payapa kayo. Ali, kasi mimisip ka po tating manako. Kaya po pakabit kang mga mala CCTV. Baka mong maging payapa. O kaya po ka rin pong establishments, ka rin business, ka rin bangko, mamayad lang security guard. Bala mong maging payapa. O yung Pilipinas, magkano gagasto sana para maging payapa yung bansa? Billions of dollars. Painyaling armas arsenals. Bangkanita payapa tamo mo. Kaya po, peace and expensive commodity to pay. Nya payapa. Pero, kailangan tayong kapayapan. Mo po itang 6 feet under the ground. Nune, payapa tamo, king libutad na ning kikatang kapagsubukan, king kikatang problema, o pait ng dadalanan tamo king biye. At itamo po ngayon king kanam ng Domingo, na ning pamanyubli ng maybe ning Ginoo. At ing Ginoo magpaalam na po ka rin kayang apostol. Iti awsan tayo pong the farewell discourse of our Lord. Kaya po rin pong kayang apostol, ila po tatakot nala. May kakanu nala. Na ila lakwana no ning karelang Ginoo. At ano sinabi na karela? Ko tatakot nga na. Ko mababalisa. Kapayapan ing babye ko ke kayo. Itang kapayapan na iti na ibye ning yato. Kaya po yung kapayapan na iti, metong yang regalong binyena ning Diyos. At nano iting kapayapan na iti? Muna, yapin itang kapayapan, makabasi king lugod. Ikayo po, nung ating kayong kapate, payapa kayo. Nung isiping mong bali, kapate me, nang kayo potang lumuwal ka pa, king gate lawin me, pae. Pota at das nan making dalan. Kapayapa. O kaya po, sisimba ka, payapa. Potang ikit meng kapate mo, potang pisbi with you, may manapakling batal mo payapa. Kaya na sinabi ng Ginoo, king kakatamo pong ebanghelyo, nga na, inglulugod ka na ako, pamintuano rin amano ko, at luguran ningig pa ko, nga na. At nga na, ing tutupad king amano ko, ing amanong dimdamyo, kanako, nune ibat king aliwa. Kaya po, nung bisa kang lugod, aliwa mo po itang lugod, based on our feelings, based on our emotions, or even on our sensations. But luguran me ing turo na ning Diyos. At naning turo na ning Diyos, yapin ing pamikalugod. Kaya po, nung pikarandaman tayo, ing kakatamo pong mumunang pamamasa, mi pate-patela, ring mumunang Kristiyano, na nung pipapatenda. Nang pipapatenda, nung may karandam pong masalese. Nung nino kanu ing tuli, ampong tuli. Pero yo, problema palita kanitan Bakit? Anak kakatamo, ning kakatang mo munang pamamasa. Kamiligtas, nung ika dinalan king katuruan ng Moises, na dapat nung sasalpantaya ka, may circumcision ka.
O neng pong bayong Kristiyano kanita, pagano la, mga tuwana la. O, elatuli. O, katwa mo na, kanita kapapatuli. Diyos ko kakunya danane. O, kaya po, naning milyari, tinubod dala di San Pablo ang po Barnabas, bang kanita sa masanda, ining pamisagsaga na iti. At nanong sinabi da? Ing kaligtasan nga na, naman makabasi, nung tuli ka ampong ali, nune ing kaligtasan, nung makanano kang linugod, lalong-lalo na, nung makanano kang linugod, king amano ning Diyos. Kaya yung sinabi na nga na, kayo mamangan, kareng, inayin da kareng Diyos-Diyosan, kayong mamangang karni, ding animal, apetera, na pera para yan. At dumayo kayo, king sablang manawang, nga na. At nung geway, nga na, yung Diyos manatili kay kayo. Kaya po, iting kapayapan na makabasi, king lugod. Kadwa, nanong sinabi na kay katamo, itang kapayapan na makabasi, king kay katamong kapanayan. Nanin ba rin sabihan ng kapanayan? Pag-asa. Ne? Nanuwarin mo rin ang sabihan ng pag-asa. Yung pag-asa, luwa mo itang wishful thinking that something positive will happen in the future. Noon ay itang pag-asa na king libutan na din kay kang kapagsubukan, libutan na din kay kang problema, king libutan ng pait ng biye, ating kang kayabe, ating kang kayantabe, ating susuporta kay ka, na iyan nakalakwan. At nino iti, yapin niya pananing Gino, ing talasawop. Advocate nga taking English. At nino ining advocate iti, nino yung talasawop iti, yapin niya yung banal na Espiritu. Kaya sinabi na kay katamo, o kay katang Ebanghelyo, nga na, itubod kay kayo ing banal ay Espiritu, ing Espiritu ng Diyos. Ato ka rin tinubod, ka rin kay katang puso. Ne? Kaya po, nga ng San Pablo, ing puso tamo, ya ing templo ning banal ay Espiritu. Pero minsan ing puso tamo, yapin niya ing templo ning marawa ay Espiritu. Kasi puros dewakan ing luluwal ka rin kay katang puso. Kaya nanong sinabi ng kay katang kadwang pamamasa, impong ikit ng San Juan, king libro ng kapahayagan, o the book of Revelation, metong abayong Jerusalem, metong bayong templo, at ukar ning templong IT, po metong a templo, na metong yang structure, no metong yang templong mitmong sala, uling iti templo ng Diyos, na tenam na balang metong kay katam. Kaya itangan po, templo na kataning banal ay Espiritu, the indwelling Spirit residing in our hearts. Kaya sana, manakit lang kapayapan kay katamo, nung mitmo tamo pong kapanayan king Diyos, uli na ning manok nangan a banal ay Espiritu, kay katamo. At katlo, manakit tang kapayapan, king kay katamong kasalpantayanan. At naning kasalpantayanan na iti, nga naning Gino, kay katamo, karing apostol na, ko sana tatakot, kayo sana mababalisa. Salpantaya kayo, king Diyos, at salpantaya kayo, kanako. Bakit ita mo milalako at kasalpantayanan? Kasi nakatakarakal kapigaga na kani. Naning kapigaga na kanyo ngini, sige. Kaibat kong sinimba, mamalingki na ako keta. Nano kaya yung salwan ko? Kapigaga na kan. O kaya, nanding kagising yu, mamili kayong malan ni sulod. Nano kaya yung masanting amalan sulod ko para simba ko? Bakong malaguang pong masanting. O kaya itang kapigaga na kan, nanong malyari ka na ako king kinabukasan?
karakota kapigaganakan king biene. Yung kapigaganakan tamo, iti pan sarili. Alway ng kapigaganakan, na iti idawon tangan king Diyos, ing ega nagang maliliari king bieta mo. Bang kanita, salpantaya tamo kaya, bang mirinan tamong kapayapan. Kaya kasanting ng Ebanghelyo tangene, itangan po manintuntang kapayapan. Pero, kasakit ng pantunan ng kapayapan. Nung bisa ka nung maging payapa ngeni, bisa na kayo pong mirasketang 6 feet under the ground. Bisa na kayo? Oh. Kaya po nung mantong kang kapayapan ngeni, karime akiting kapayapan. Ne? O kaya nung bisa ka maging payapa, kailangan mong mamayad. Very expensive commodity. Pero yung Ginoo, anong sinabi na? Nung bisa ka maging payapa, nga na, lugod ka. Oh. Mit mong pag-asa, nga na. At salpantaya ka, atakit me, king tune, kapayapan, king bie. Talakad kayo po. Sasalpantaya ko. King Joseph Itamin pang may po. sasalpantaya ko, King Joseph pang may paintuto, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginutamo. Pengagli kang upaya ng banal na Espiritu, nibayit kang Santa Maria Birhen, linasal alam ng upayang Poncio Pilato, ni King Cruz, mete at mikutkut, kinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubyang mebie, pepayta siya banwa, maklukluk, wana ng Diyos, sigpang may paintuto. Iba't ka rin magbalik ka naman, Keti. Bamo kong ka rin mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamak da rin Santo, King Pangpatawa da rin kasalanan, King Pangasublirang miyaring mete, at King Bialanganga. Amen. Mayagyag, kapamilatan ng Espiritu ng Ginoo. Manalangin ta, King Ginoong Jesus, bang misan metong tamo, ating yato, king kayang kapayapan na lugod, at ngatang manalangin. Ginoo, mamale ka ke kami. Itangan po. Ginoo, mamale ka ke kami. Bang king pamisan langsang at pamibadbaran king iglesia ning kayakatang panahon, ding kristyanong milibayan amano, para sa titiwalag ing metong at metong, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamale ka ke kami. Bang mika tetagan tamong maging tapat king kadwang konseho, Batikano at may kumberti king kayang espiritu, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamale ka ke kami. Bang ding maliligalig at tatakot, manakit lang kapayapan king ebanghelyo na ning Ginoo, at ni kakamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamale ka ke kami. Bang ding alagad ning Ginoo ngeni, ere isakwil ing espiritu, nune bagpus, akilala ring magobra king yato at king iglesia ning kasalukuyan na panahon, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamale ka ke kami. Bang ing katang kasalpantayanan yang maging kapayapan tamo, ing lugod ning Ginoo maging tula tamo, at ing kabilugan tang bale sa kupane at pamalen, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mamale ka ke kami. Ngani po, adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe miyo Ginoo, itubod may ingkirang espiritu, at pakit may karamingig pa, maging ginura ka sana, manggaman kingalanganga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia.
Purihin Diyos, metos kuluban kayang kaya pantingap meeting tinape, para kaya kami iti maginyang tinape ning biye. Purihin Diyos, Puring kapilanman. Diyos kapilanman. Purihin Diyos, metos kuluban kayang kaya pantingap meeting alak, para kaya kami maginyang inumaning kaladwa. Purihin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, ng katamong daon matanggap ya, harapan ng Diyos, panglubos mayupaya. Tanggapan niya sa aning Ginoo, tindang kalinggamat mo, king ikapulit, kaligayin kayong lagyo, king kakatang sa plala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Hoy pa, tanggapan mo sana riting kay kaming panalangin itain, gawa na kay sanang karapat-dapat, king kang sakramento, king lugod kapamilataning pamagkalumong kapatawaran kay kami, iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginuman tabi kay kayo, At kaya ka ang itasurareng pusuyo, makayat nano king Ginoo, pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat-dapat at matulit. Dapat at matulit ng pasalamatan na kang paratit numan karino ikpa Diyos sa langanga at lubos mayupaya. Papurian na ka, king lubos sa maragul, at tula ka riting panahon ng pamay nibling mebi, inyong Kristo maging sakripisyo Pascual miya. Kabang yang pangning kayang kapatawaran king kirus, king kayang ganap ang sakripisyo, maging kotaparan dering sabla. Kabang darawon ning kayang sarili, king kayang gamat, para king kay kaming kaligtasan, pepaki na king kayang sarili, bilang pari, king altar at king kordero, at king sakripisyo ning tula, king pamay nibling mebi. Babayo ni ing mabilog ayato kabang ding sablang koro ring angiras ka ring king banwa, alang tuknang at ngarang pupuri. Tunay kaping banalo ika, ikay panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagpanalampunmi, papagbanalan mula retingain, kingambuning espiritu mo, bang para kay kami magawalang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, pepasalamat siya keka, piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo at ngana, kunanyiti, ikayungan at kananye, iting kanakong katawan na midaon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasabayang pepasalamat kay ka,
binyeneng kalis ka rin kayang disipulo at nga na, kunay niti kayo nga at minum ko kaniti. Tingkalisin ka na akundaya, tingdaya ning bayo talang hanggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangkit ami patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Kinuking kekang krus at pamayubling niye, inabos mo kami. Ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ika'y tala pagligtas, ningyan. Niyang iniganakan may ikpaing kamatay at pamanyabli ng mebye ng anak mo, daraw miya kaya kaiting tinapi ning biyang po ang kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, yung papalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo keka. Kapag kumbabami mo namang pagamuha mo, di kami nga sanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banalay Espiritu. Kanakan me o ikpay sa Iglesia makalagaan at king meto yato, bang biganap king lugod, kambe ng Leo, na kaya kaming Papa, i Florentino yung kaya kaming Obispo, de sa blang pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatid ming pepainawan at manenay subling me ang pore sa blang miyangon na biye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kami ngan, gaon mo kami ngang karapat dapat magkamit king bielang angga, bangkayabe ng Maria yung Birhening Doning Diyos, kambe ng San Jose, aki ang esposo, kambe ring sa blang apostol, ang pore sa blang banal, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kikanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, higpang mayupayang tutu, kagumning banalay Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggamang kingalanganga. Ini po mandalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa karengamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikpami asyubanwa misamban yaing lagyu mo datanging kaya Ketisoli
Kabos mo kami, o Ginoo, kay sablang marok, maligod mo ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, bangking kasopaning kikang pakalulong, parati kang mikapos yung kasalanan, miligtas sa blang kaligaligan, kabang manaynaya kami aning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kikatang talapanangabos. Uling kayong kayarian, ng kayapayan, ng ligaya, manggamang. Paginoon Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, ng kapayapan lalakwan ko kayo, yung kapayapan ko, mabiyak kayo, mo sa balikdan, din kaya kaming kasalanan, no nilawan mo yung kasalpantayanan, ng kaya kang Santa Iglesia, pamayapan mo yung pangbilugan, nagpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggamang kingalanganga. Amen. Kaya paning Ginoo parati sanang manatili kaya kayungan. At kaya ka ang Makita mo timurin. po ngining mikakami itong taking kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan, kapayapan, kapayapan. Ang alcohol mo. Niyo'y ginutang Yesu Kristo, ing kordero ng Diyos, iyang milalakoking kasalanan ng yato, mapalat ang mayaw sing apuna ng kordero. Ginoo ak matang pantanggap kaya ka, dapat ikas miya nga mano mo, kumayap na ako. Tawad at daya ng Kristo, dala na katangan sana, king be alanganga. Amen.
Talakad na kayo po. Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alanganggang Diyos, binalik mo kami, king biye kapamilataning, pamibangon mo, kang Kristo, iba't king kamatayan, kinabangnan mo kay sana, kapamilatanan iting sakramento, king kay kaming pangakabos, iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Pakilala kayo po yung sarili ko, ako po itang makalitrato ka rin. Opo, ako kayong bayong Paris Priest, Father Emil Giao, iba't ko po king San Agustin Parish, San Fernando. At ako pong may atasan, maging Paris Priest siya. At miyabe-yabe tamo for 6 years. Panalangin taking nga pong Ginoo. Nasadsad tamo po ang kikatamong mission keti. At sana po malagkat kayong simba. At managkat kayo po kareng programang gawang tamo kaya kikatamo pong parokya. At palabungan tayo po na mas masagana. Isundo tamo po, inggawa na po ni kikatamong previous Paris Priest. Iyapon Deo, uling dakalya po, pena mamayap kaya tiking kikatamo pong parokya. At asahan nyo po na misundungan po iti kapamilatanin kaya kayong sao. Yung Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka, Antonio. Pagkisuna na kayo ng Diyos, may paing tutuwing ikpa, ang poing anak, ang poing banari Espiritu. Amen. Sa binaone, may tanaking kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, King King Diyos. Diyos. Alleluia, Alleluia. Maya payapak po kayo. May payabak po rin po.